Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'an ittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawit tuqa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, qaddimu a'malakum lidaril akhirah tajidu 'indaha fawzan wa najah. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur sama-sama tapanjatkan keuhadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kita doakan semoga Allah sampaikan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat, tabi'in, tabi'at tabi'in, dan para ulama yang muktabar. Penghormatan dan takzim pertama-tama kepada panitia masjid, kepada Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kabupaten Aceh Timur ataupun yang mewakilinya, kepada Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Peureulak, kepada Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kabupaten dan juga Kecamatan. Alhamdulillah, mandua hadir. Juga penghormatan kepada pimpinan geutanyoe bersama, Bapak Camat, juga kepada seluruh hadirin hadirat, khususnya kepada calon-calon tamu Allah nyang ka neupiléh keudroe lé Allah sebagai hamba nyang saleh, nyang akan jadi tamu istimewa Allah di dua tempat, yaitu di Makkah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah, insya Allah. Terima kasih kepada panitia, yaitu panitia Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Peureulak nyang ka geulakée sepatah dua kata daripada kelembagaan masjid nyoe nyang diwakili oleh ulôn tuan sebagai imum syik untuk sepatah dua kata. Jadi, yang ingin ulôn sampaikan dalam pertemuan yang singkat nyoe, pertama-tama kepada calon jamaah haji, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, nyoe geutanyoe akan berangkat menuju musafir terindah dalam kehidupan manusia. Musafir untuk menuju bertemu tempat yang paling pertama dibangun oleh Allah, "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin." Yang kedua, tempat kelahiran Baginda Rasulullah dan juga tempat wafatnya dan adanya jasad Rasulullah di kota Madinah. Ini adalah musafir terindah dalam kehidupan orang yang takwa. Musafir yang paling indah dalam kehidupan sejarah manusia. Musafir di mana kita akan bertemu Baginda Rasulullah, akan kita berada di samping satu bangunan yang pertama didirikan oleh Allah, selanjutnya dibangun, direhab oleh Nabi Ibrahim, dan juga selanjutnya sampai sekarang masih utuh menjadi kiblat kita selama hidup melaksanakan ibadah sembahyang. Alhamdulillah. Geutanyoe berarti hari ini sudah resmi secara adat sudah dipilih oleh Allah menjadi tamu Allah yang akan berangkat menuju kedua tempat tersebut. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia. Sigohlom geutanyoe tajak berangkat u Mekah ataupun Madinah untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah, nyoe, alhamdulillah, ini adalah pengaturan yang paling sempurna di dunia. Tidak ada di negara lain oleh pemerintah negara tersebut yang membimbing jamaah haji lagée teratur dan bagusnya pembimbingan yang ada di Indonesia. Nyoe hana peue lumpoe. Jeuet tajak u Malaysia, apakah ada manasik haji lagée di Indonesia? Tidak ada. Ulôn dari 2021 sering bolak-balik ke Malaysia dan tinggai di samping tabung haji, bangunan tabung haji Malaysia di Chow Kit. Bahkan tidak ada negara yang memberi, peue kheun, gratis, peue kheun istilah inoe. Na pengurangan ongkos haji ataupun subsidi dari pemerintah, meunyoe 2 thon nyang ka u likot sampai 70% disubsidi. Nyoe lôn sampaikan, bék brok até geutanyoe. Lôn sampaikan untuk menyelamatkan hati kita dalam melaksanakan ibadah haji. Di Malaysia bék na salah 28.000 ONH. 28.000 daerah rab 100 juta. Di Indonesia yang sebenarnya tahun ini 94 juta. Walaupun diusul oleh Menteri Agama ke pemerintah 69 juta. Tetapi yang disetujui adalah 49 koma sekian, hampir 50 juta. Nyan bék tapeugah meuhai that, Teungku. Termurah ongkos haji negara Indonesia. Kenapa? Karena pemerintah sudah mensubsidi 40% tahun ini, 40% lebih. Meunyoe abon lôn jak haji jameun thon 82, 100 manyam méuh. Si manyam méuh 21 ribée, 100 manyam méuh 2.100.000. Geupeusiwa keudée 10 thon di samping di kota Gedong. Meunyoe uroe nyoe 100 manyam méuh neujok seutôt haji, padub? 300 juta, ya kan? Bék tapike meuhai. Pakon lôn sampaikan, le that geutanyoe nyang brok até keu pemerintah. Pemerintah zalim, dia meuhai that ini itu. Tidak, termurah di dunia. Bék banding ngon ureuëng Yaman, jeuet geujak keudroe ngon moto. Nyoe ingin lôn sampaikan. Keupeue? Ha. Karena ureuëng jak u haji ataupun ureuëng jak umrah, nyoe macam-macam keujadian trok keudeh. Macam-macam keujadian jamaah haji ataupun umrah dikala menginjak kakinya di dua tanah haram, di Haram Madinah ataupun di Haram Makkah. Nyan akan leumah sifat asli di gampông trok keudeh. I gampông kuat meuupat trok keudeh akan jeuet keu ahli meuupat trok keudeh. I gampông kuat teumeunak trok keudeh akan teumeunak. I gampông gadoh kheun keu gob trok keudeh kheun keu gob. I gampông galak protes gob trok keudeh ikai protes gob. Keupeue lôn peugah? Bék óh watée neuwoe teuma jeuet keu fitnah. Jeuet keu fitnah aku. Ka, óh watée neujak keudeh, beubeutôi-beutôi neujaga. Peue nyang ka lheueh neumeurunoe hinoe seulama sigohlom jak nyoe, apakah na neumeurunoe bak meunasik ataupun neubeuet di gampông bak gurée-gurée? Jalankan, ikuti arahan gurée. Sabab untuk jak keudeh, dikala geutanyoe trok bak dua boh teumpat suci nyan, geutanyoe akan leumah peurangui tabiat nyang na hinoe gampông. Hati-hati. Hadirin sidang jamaah yang berbahagia. Yang kedua, nyoe bacut sagai dari lôn, untuk geutanyoe beurangkat u Tanah Suci, oleh Imam Al-Ghazali ada menulis delapan adab sebelum berangkat ke Tanah Suci. Cuma nyoe hana lôn peugah mandum treb, taseumeubeuet mantong, trok 3 uroe habéh watée untuk lapan boh. Yang pertama, yang penting saboh nyang ka lôn peugah. Yang pertama, ha? Yang sangat penting dikala ingin musafir meninggalkan keluarga di tanah air menuju ke Saudi Arabia, yang penting that-that taubat dilée. Ingat, taubat. Dan nyang leubeh gét jinoe kon manoe taubat, istighfar, lakée amphon bak Allah atas segala perbuatan nyang salah nyang ka lheueh tapeubuet nyang menyangkut dengan hablum minallah, dengan Allah, dan juga nyang menyangkut manusia, beudôh jak lakée meuáh bak manusia. Bék malée. Maka nyan nyang penting that. Taubat nyang penting that. Laén masalah doa safar, ya kan? Óh lheueh nyan, na laén-laén dum. Ha? Doa safar, doa watée teubiet dari rumoh, doa beurangkat, doa ék kendaraan, doa dikala ka lam, nyan mandum ka lheueh tameurunoe watée meunasik haji. Alhamdulillah. Jadi, pertama taubat. Manoe taubat, Hana tu'oh jak tanyong bak gurée, tanyong bak ureuëng nyang meuka muphom. Sebelum berangkat, geutanyoe insya Allah tanggal 2 berangkat, ya. Oh, tanggal 1 berangkat hinoe berarti. Tanggal 2 ka terbang, insya Allah. Sebelum berangkat ke Tanah Suci, taubat ilée. Lakée amphon bak Allah, supaya bék leumah dosa trok keudeh u Makkah. Bék jiteupeue lé ngon. Ha, karena meunoe lôn peugah, na saboh keujadian, thon 82 watée abon lôn jak u haji, karena mantong rot Medan watée nyan. Trok keudeh, watée geuék bak hotel, keubeutulan abon karena gobnyan ureuëng muda mantong, baru umu 55 watée nyan, bak geuék, geuék awai bacut. Ternyata bak di likot nyang terakhir na sidroe ureuëng inong na umu sekitar 60 thon. Nyoe lôn peugah keu peungalaman dan bék teujadi bak geutanyoe. Tameudoa bak Allah bék teujadi lagée nyan. Begitu geuék lift trok u ateueh, padahai hana ureuëng sidroe pih inan. Tiba-tiba ka geudeungoe di abon ureuëng klik i likot. Ban geupaleng ka jamaah saboh kloter, saboh hotel, teungoh dirhom lé aneuëk miet. Na aneuëk miet meupeuet ploh droe ka jimé benda-benda apui. Miseue jih po plôk aqua, peue jago, ka ihom, pampung, pampung, pampung ihom. Ka geuklik ubé raya lé inong nyan. Sehingga ka 15 minit dia muntah, heu, kalon. Teuingat geuh. Ini dosa di kampung dibawa ke Arab, belum sempat taubat. Geuplueng laju abon lôn keunan. "Hai Mi, Mi, tolong berdoa, Mi, minta maaf sama Allah, Mi," geuh. Geuduek laju geuklik, geumeudoa teuk. 5 minét geumeudoa, ka gadôh aneuëk nyan, jiplueng kot hana meuho aneuëk nyan. Nyang aneh trok bak benda nyang ihom gadôh inan hana meupat. Lheueh nyan geuklik, geukheun ngon abon, "Aduh, Nak, kalau nggak ada anak mungkin kayak mana saya, aduh, nggak ada." Ha, geutanyong teuk, "Ibu, apa kerja ibu ni?" "Di kampung." Geupeugah rupanya ureuëng côh bada ni. Geucôh bada di Medan. Ha, di kampung bacut. Watée trok kaméng kan, biasa ka lheueh kaméng tanyoe. Nyan tacok kulét pisang kaméng, ngon minyeuk geuplè u ateueh kaméng. Nyoe kisah nyata. Ngon minyeuk geuplè ateueh kaméng. Ngon ié geuhok geuplè ateueh kaméng, teutrok kaméng, ya cok. Karena geucôh bada, geupluek pisang, geutiek laju hinan kulét pisang. Teutrok kaméng keunan, ngon minyeuk seuueng geuplè. Makanya trok keudeh, gohlom geutamong lam hotel, ka irhom deungon benda-benda apui lé aneuëk miet. Aneuëk miet hana meuho rupanya. Itulah malaikat mungkin. Inilah jadi pelajaran kepada geutanyoe nyang gohlom jak, sebelum berangkat, taubat dulu kepada Allah. Nyang biasa hinoe na pernah salah, geutanyoe manusia mandum na salah. Barangkasoe, teungku na salah, camat na salah, mandum na salah. Nyang hana salah cuma Nabi sagai di dunia. Yang lain semua salah. Tapi sebaik-baik manusia yang tahu sudah salah, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Ureuëng nyang bertobat dari kesalahan itulah orang yang baik. Itu yang pertama. Selanjutnya, adab yang lain bagi geutanyoe yang berangkat menuju ke Tanah Suci. Dikala ka selesai talaksanakan ibadah haji. Nyoe hana peugah mandum, peugah saboh-saboh sapat sagai. Salah saboh adab ataupun perbuatan yang sangat mulia, yang sangat digalak oleh Rasulullah, ditulis oleh Imam Ghazali, menghabiskan uangnya untuk membeli apa saja yang ada di Mekah ataupun di mana, dan bersedekah. Nyoe ban lôn peugah lagée nyan, meutuléh lam kitab lagée nyan, bék niat bloe ju trok na 60 kilo, han lôt pesawat. Jangan lebih kapasitas. Sunat menghabiskan uang membeli di kota Makkah ataupun di kota Madinah, tapi jangan lewat kapasitas yang dibenarkan oleh maskapai. Bék enteuk, oh, teh ié pesawat hana ubit, yang diizinkan misalnya 30 kilo, padum kilo? 32 kilo. Nyan kapai nyan na ukuran. Pesawat itu ada ukuran. 32 kilo sidroe. 230 droe saboh pesawat, eh? 400 droe saboh pesawat. Meunyoe leubeh neupeuék 40 kilo sapo, nyan nyang bahaya kon watée ék pesawat. Nyoe lôn peugah ilmu penerbangan bacut. Kon watée ék, watée treun patah ban, beureutoh pesawat meunyoe rhot. Beda ngon moto, meunyoe patah ban, beureutoh ban, han beureutoh moto. Meunyoe pesawat beureutoh. Pakon lôn peugah lagée nyan? Tahun kedua, nyan deungoe beugét, tahun kedua keberangkatan haji dari Aceh thon 2000. Nyan jamaah Aceh dari Aceh Timu, jamaah haji dari Aceh Timu. Teumasok watée nyan, almarhum Abu Matang Peureulak, Pak Marhaban Makam nyang anggota DPR nyoe, na jamaah Aceh Timu, dah ramé ulama. Ternyata, watée berangkat pesawat dari Banda Aceh menuju ke Madinah, u Jeddah, watée jiék han tem tamong ban. Nyoe cerita thon 2000. Watée han tem tamong ban, pesawat han jeuet ipo na ban di luwa. Ka trok teuntang Sabang, han tem tamong-tamong, ka pucat di pilot. Akhirnya meujiputa-puta di Sabang. Ka 10 minét han tem tamong, 15 minét han tem tamong. Salah satu cara untuk treun han jeuet. Nyan, ilôn barô lôn teupeue, barô dua ga minggu lôn teupeue. Pesawat meunyoe ghon han jeuet treun. Watée ék pesawat nyan leubeh 50 ton minyeuk. Maka cara itreun kiban cara? Pesawat jiwét-wét laju di ateueh Sabang teuntang u laôt, jiböh minyeuk mandum. 40 ton leubeh iböh minyeuk. Sebahagian jamaah muphom, sebahagian hana muphom. Iböh minyeuk mandum. Keupeue iböh minyeuk? Meunyoe hana iböh minyeuk, pesawat geuhon han jeuet treun. Ya, maka lheueh iböh minyeuk, siteungoh jeuem iböh minyeuk, ikeumbali treun keunan u Blang Bintang. Watée treun, begitu itreun pesawat, na meu-30 boh ka moto pemadam ka standby. Alhamdulillah hana beureutoh dan iyue treun lom jamaah, ibi bubu lom 4 jeuem meutheun, óh nyan ka selesai diperbaiki, ék keumbali, ék mi, ipasoe minyeuk lom. Peue lôn peugah, nyang bahaya, peue nyang diatur oleh penerbangan, han jeuet leubeh barang, bék neupeulebeh-leubeh, bék neupatat-patat droeneuh. Dan bék meunoe, alah lôn leubeh sidroe. Teungku leubeh sidroe, teungku leubeh sidroe, teungku leubeh sidroe, teungku, abéh buet mandum-mandum leubeh. Nyang diizinkan 32 kilo, bék neupeugét 35 teungku. Bék neupeugét 40, bahaya. Bahaya kon keu droeneuh, man saboh pesawat bahaya. Óh teuh ék, hana buku, óh teuh treun. Ha, nyoe lôn peugah bacut, karena lôn deungoe hana ureuëng peugah bunoe. Nyang leubeh hati-hati dan sunat untuk menghabiskan uang di Mekah. Nyoe meunyoe hana le péng, pasti na. Geutanyoe mantong ibi dari Baitul Arsy, mantong. Alhamdulillah, ini tidak ada di dunia. Yang ada di Aceh. Sang di Indonesia lhèe-lhèe boh sagai provinsi nyang na bantuan, tapi hana sebanyak ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh karena na harta wakaf dari Habib Bugak almarhum, Allahummaghfir lahu. Geutanyoe meuturi tan, saudara teukon, tajak u haji, untuk aneuk woe kana seudeukah, siribèe padum? 1.200 riyal. 1.200 riyal, 6 juta 800 teungku. 6 juta 800. Sumbangan ureuëng laén keu geutanyoe nyang tajak u haji. Khusus orang Aceh, orang Medan enggak ada. Orang Jawa enggak ada, orang Madura enggak ada. Yang ada khusus orang Aceh. Dan nyoe péng leubeh. Nah, maka oleh panitia masjid Kalong, panitia masjid kami bersama ingin meminta kepada jamaah haji, eunteuk óh watèe neuwoe, bèk trok keunoe. Hideh di Mekah laju watèe neuwoe, na leubeh péng sijuta, neujok neuseudeukah kamoe. Na utang daerah 700 juta teuk utang keu masjid. Nyoe uroe nyoe tapeusijuek ureuëng ka mangat na AC, ya. Nyoe biaya yang dibutuhkan untuk pasang AC dan kaca 700 juta. Untuk pembangunan ICK 1,7 miliar. Untuk bloe tanoh 800 juta, beda salah. Mantong utang sekitar 700 juta, oh, ka Teungku Yakub. Ha, maka kamoe panitia masjid melalui lôn yue peugah, ha, kamoe lakèe eunteuk selesai mengerjakan haji, hana leubeh péng neupeuleubeh. Neumeuseudeukah bacut untuk pembangunan masjid nyang neujok bak teungku mantong. Nyan, nyoe pat, neuturi, neujok bak teungku, eunteuk óh watèe woe, neutreun keunoe beusama, walaupun jak tueng lé keuluwarga, jeuet woe ngon keuluwarga. Jeuet, ha. Tapi neuwoe neupeusapat keunoe, dak tapeusijuek keumbali. Hinoe neuseurahkan, tapi jamaah seurahkan seudeukah ideh di Mekah keupeue? Nak leubeh pahala. Ibadah di Mekah nyan, meunyoe seumbahyang geupeugah, tapi ilôn meunyoe seudeukah hana geutinggai lôn, meunyoe seumbahyang kan 100.000 lagèe seumbahyang di masjid nyoe. Tapi seudeukah pasti ada nilai tambah daripada dalam seudeukah inoe di Aceh. Maka neumeuseudeukah ideh, eunteuk woe keunoe neusaksikan geuseurahkan oleh ketua rombongan pukul beurangkasoe nyang dipercaya eunteuk akan menyerahkan sumbangan untuk pembangunan masjid. Nyoe rumoh Allah mi. Inna khiyaral buq'ati fid dunya al masajid. Yang paling gèt teumpat di dunia masjid, nyang paleng brok keudè. Dan beutateupeue, masjid ini bukan punya panitia, masjid bukan punya desa, masjid bukan punya imum syik, tapi masjid punya Allah. Membangun masjid adalah membangun istana Allah. Membangun masjid, membangun rumah Allah, tempat hamba Allah beribadat. Bèk yo tameuseudeukah. Ngon tameuseudeukah hideh di Meukah untuk pembangunan hinoe gampông, alhamdulillah, nilai tambah seudeukah pasti ada. Nyang keudua, panitia masjid han that lakèe ulèe bak geumikir untuk geupeuglah utang 700 juta teuk hinoe deh. Nyang meunyo na 65 juta sapo, 65 juta. Neujeuet jok 3 juta sapo, kan ka 195 juta jeuet. Alhamdulillah, ka teubantu. Nyoe cuma lôn sampaikan mantong, mudah-mudahan, ya. Ha, nyoe kon keuwajiban, tapi sunat, ya. Sunat untuk neubantu pembangunan masjid, ya. Kon karena lakèe bantu karena beusujut inoe kon, ya. Bulan ka meurumpok, nyoe keuh oleh-oleh daripada jamaah haji di kala geuwoe untuk pembangunan masjid. Mudah-mudahan bermanfaat. Nah, keuh lôn ingatkan pertama, yang penting neuingat, umi-umi, abu-abu, yang penting neuingat sebelum berangkat, taubat dulu. Na ureueng beusalah ngon geutanyoe, na ureueng takhianati lé geutanyoe, tapeuupat lé geutanyoe, beudôh, bèk malèe, ya. Paléng-paléng malèe ngon gobnyan mantong. Misalnya lôn jamaah ngon abu na peunah lôn upat abu. Lôn jamaah, lôn jak lakèe meu'ah. Takheun geuteunak geusigoe ka taupat gobnyan, ka keudua sagai. Daripada trok keudéh u Makkah, timbul permasalahan, malèe nyang jiteupeue lé mandum ureueng paki. Nyang bèk ilèe trok u uroe kiamat. Ha, maka mudah-mudahan nyoe mantong nyang ulôn sampaikan, penyambung lidah daripada panitia Masjid Zadul Ma'ad. Semoga Allah Subhanahu wa Taala menjadikan haji dan umrah yang akan Umi dan Abu laksanakan menjadi haji dan umrah yang mabrur. Yang pertama, yang kedua, doakan kami. Doakan kami, semoga kami juga bisa melangkah, ada panggilan Allah untuk melangkah ke Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah rukun Islam terakhir, yaitu haji dan umrah. Inoe mantong, mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Lakèe meu'ah atas kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.